Aphrangsi laso YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen adap keme kardom nangpajir-iklo, kardom. Lapen pini nanglitum aphan laso video along nangkethan ponji labangke VBG Ramji labangso scheme aputhak ethe thini alam laso video along nanglitum aphan nangthan pachini pon-ikpo. Nanglitum jongsi laso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kachinghon pen nanglitum subscribe iknon lapen video sitame nanglitum like isi pi iknon. Tangte non pathek pen VBG Ramji labangso scheme aputhak ethe thini alam lang ponlonang lapen chethan ponlonang. Tangte non VBG Ramji labangso scheme aputhak dak ethe thini alam chethan ponlonang. Lapen labangso scheme ale jongsi ilitum cho-endunji pulote kopipi asai si keklem nangjima, laso aputhak sitame laso video along chethan ponlonang. Neli already labangso scheme aputhak kedamtang a-video along sitame neli than pachini pon-iklo. Nanglitum halaso video along langdam sitame labangso scheme la VBG Ramji labangso scheme aputhak labangke nanglitum chini pon-ikpo. Lapen non chethan ponlonang kopipi update si akimi si laso scheme aputhak kapeklang ponma lapen laso scheme ale jongsi ilitum cho-endun vekji pulo tangte kopipi asai si keklem nangjima laso aputhak chethan ponlonang. Lapen laso scheme labangke non het jongsi dak kapeklang ponthulang. Labangso scheme kecheng ponlo ke laso chiklo tarik 1 la July 2026, laso chiklo masi la VG Ramji labangso scheme abangke kangpu ponlo. Lapen labangso scheme lake amen si akimi chotlo lapen hala a-scheme abangke akebanlo. Akeban puvoiphit labangke kedamtang ahut ilitum la job card pu pu do. Job card pu abang kalilo. Job card pu adim abangsi la VBG Ramji laso scheme labangke amen kelar pon. Lapen dak amen det kali kelar pon, ison sonni puthot kelar pon dothulang. Kopipi si labangso scheme along puthot kelar ponthuma labangke lasonlo, neli nanglitum aphan nangthan pachini pon-ikpo. Laso scheme along puthot dak kelar pon labangke kedamtang la job card scheme kedobom ahut labangke halaso ahut ni 100 ansi sai abang klem nangchot. Sitame non abangke puthot dak ni 25 mate 25 days an puthot kapebat pon dothulo. 25 days pabatlo pulo tangte kedamtang ahut ke ilitum 100 days apharman si kam abang klem nangchot. Lasi non abangke 125 days an dak pi ponthulo. Lapen halaso ahut job card kedobom ahut labangke arnisi along ilitum jongsi job card asai klemlo pulo tangte arnisi along inut apharman tangka labangke 240 anvet. Lapen non labangso VBG Ramji labangso scheme along abangke ilitum arnisi along 300 sose atangka labangke inut along long-ikpo. Lapen labangso atangka lake DBT ahin pensi government ahin pen nangthap-ikpo mate direct benefit transfer lo. Lapen labangso la VBG Ramji scheme along kopi asai si keklem nangjima pulo tangte rong along jongsi rat pen jongsi kopine scheme do pulo tangte haladaksi ilitum klem nangpo. Example aphan ilitum nane water conservation lapen irrigation, nane ke tovar pen doji, nane ke thengpi aklim ke-e pen, kove ke-e pen, nane fishery lapen kaprek kaprek asai ilitum aphan nangpipo lapen halaso asai abang ilitum klem nangpo. La klem tanglo pulo tangte isi muster roll pu do, halaso lo along ilitum sign pidun nangpo, sign pidet pen aphi submit nangpo, submit tangdetlo pulo tangte within 10 days ba 15 days angbong ilitum ko-an arni, ni 10 le klem sitame, ni 15 le sai klem sitame, la ni 15 tangka labangke ilitum bank account along long-ikpo. Kedamtang la job card keklemtang atum abang chini pon ikpo, sitame non abangke job card pu kalilo, nonke VB G RAM G pulo labangso scheme amen ke. Lapen kedamtang ahut labangke ni 100 ansi ilitum mate 100 days ansi job card ahut abangke kam klem longchot, sitame non abangke 125 days lo, mate 25 days an pabat ponlo. Lapen hala atangka sitame inut along kedamtang ahut abangke 240, sitame non abangke 300 pen ake-ong pipon tahai arnisi along. Lapen tangka kelongji labangke direct ilitum a-bank account alongsi nangjang ikpo. Jongsi labangso scheme aphan ilitum apply dunji pulo tangte kopipi asonsi kenangji lapen komat atumsi ke-apply dun longji ma lapen konat adimsi ilitum ke-apply dam nangji, laso aputhak sitame neli pathek pen nangthan pachini pon ikpo. Lapen laso job card apply dunji aphan labangke single kalidet nangpo, mate single pulo tangte, single pu neli kipudam athe abangke pene pinso jongsi apply dun puta lata arloso cherai tang nangpo, lapen arloso jongsi apply dam pulo tangte lata ahem chidun tang nangpo. Lapen arta labangke 18 plus lo. 18 plus lo pulote ilitum jokdun longlo. Lapen documents labangke kopipi asonsi kenangji ma pulo tangte, jongsi bang kethom an osomar pen pen jongsi jokdun ikji pulo tangte, anuttin Aadhaar card sitame nang ikpo, lapen bank account sitame anuttin a-bank account sitame dak pidun nangpo, lapen photo sitame pidun nangpo, lapen voter ID sitame ilitum kipidun nangji kenangsot, lapen kaprek kaprek a-documents nahang tahai, labangke area tinsi, a-district tinsi kacheprek apot, lasi kaprek kaprek a-documents abang nahangdet tahai, sitame ilitum kipidun nangji, abangke Aadhaar card, photo, lapen voter ID, bank account, laso details abang ilitum pidun vek nangpo. Lapen konat adimsi laso scheme ke-apply dam nangji ma pulo tangte, nanglitum Gram Panchayat kalite tebokhet block office along dam iknon. Hadak nanglitum pudamlo pulote application form long ikpo, laso form abang nanglitum fill up nangpo. Kenangsot documents nanglitum pabon dun nangpo. Lapen nanglitum submit nangpo, submit det pen aphi within 10 days ba 15 days aphi lote nanglitum labangso scheme ale abang nanglitum longdun ikpo. Lapen job card kedotang atum labangke puthot re-verification aphan nangle tahaiji. Lasi non amat ke nanglele la, lasi job card kedotang mate kelongduntang atum an labangke laso scheme aphan abangke apply dun nangnelo. Lahelo laso VB RAM G scheme aputhak labangke. Lapen non hejong puthot Indian government pen sitame la ilitum la Assam state along sitame laso scheme a-fund labangke nang transfer ik-etlo, nanglitum akehai Himanta Biswa Sarma Facebook a-page along damlo pulote nanglitum sitame hadak details labangke thekdam long ikpo. Lasi non kaprek kaprek adim labangke laso scheme labangke chengpon ikpo. Lasi la kave atum abangke, job card kave atum mate laso scheme ale cho-endunji pu atum labangke nanglitum prapjin pen block office along dam iknon, block office along dam pen nanglitum details alam hadak nanglitum arju iknon. Lapen komat ma atumsi labangso scheme ale kedamtang ahut sitame kelongdun ma, longle ma nanglitum laso a-video comment box along tok pen than pachini iknon, lapen video sitame nanglitum share pon iknon. Tangte pini a-video along abangke la-an le ington pon iknang. Dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.